Selamat lemai semua. Jadi puji Tuhan uhh sekali agi kitai ulih uhh begulai uhh gempuru sampi lemai hari tiga kena 8 Julai tahun 2020 uhh jadi uhh sekali agi mega kitai uhh betemu uhh Bekunsi ke jaku Tuhan baka ke lemai tu nya ngena alam maya. Jadi uhh meri puji Tuhan, meri terima kasih semua jadi atas semua pengerai uhh pemaik pengaga ti ke udah ke diberi Tuhan uhh ngagai kitai semua. Lalu kitai pechaya enggau yakin semua nya adalah kasih kurnia Tuhan Jesus ngagai kitai, ngagai ruang bilik kitai enggau ngagai bala jemaat kitai. Jadi batang jaku ke dibai aku ke sehari tu nya tubuh kitai enggai Kristus. Jadi tubuh kitai enggai Kristus lalu aram kitai muka Bible kitai nya ambi aku ari 1 Korin. Jadi 1 Korin 6 ayat 19 ngagai 20. Jadi 1 Korin 6 19 ngagai 20. Jadi jaku Tuhan ke dibai ku sehari tu nya ringkas aja, pandai aja. Jadi sebedau kitai neruska nya aram kitai semua besampi ya. Jadi terima kasih Tuhan ke kesempatan ruangan ko Tuhan masa tu Tuhan ke diberi nuan Tuhan kami ulih bekunsi mai jaku nuan Tuhan lalu kami mega Tuhan ulih bersekutu Tuhan di dalam roh kami mega Tuhan Jesus sehati Tuhan sejiwa Tuhan awakka kami sama nyaga kekudusan kami Tuhan, Roh Kudus Tuhan ke dalam hati kami Tuhan Jesus. Lalu kami besampi dalam nama Jesus awakka Tuhan pu ti ngiring, Roh Tuhan ti ngiring aku ke mai jaku Tuhan tu Tuhan. Lalu mega mega Tuhan bala jemaat ke ninga jaku nya Tuhan, jaku tu Tuhan sama ulih kering mega Tuhan dalam pengarap kami. Dalam nama Jesus Tuhan kami udah besampi. Jadi Okay, selamat lemai sekali lagi nama berita semua. Jadi uh, ari jaku Tuhan ke dibai uh, atau ke dibaca kita sehari nya tadi uh, jadi uh, poin utama ditu deka disebut aku nya tubuh kitai nya rumah Roh Kudus. Uh, jadi tanggungjawab kita sebagai seorang Kristian uh, kita sama-sama meh uh, nyaga uh, rumah Roh Kudusnya dalam hati kita lalu tubuh kita nya meh kena kita ngemuliaka Allah Taala. Jadi kita mega ingat uh, percaya lalu uh, Tuhan uh, tauka Tuhan Jesus tu ke Tuhan Jesus tu ti uh, Tuhan kitai lalu kita udah dibeli ngena rega ti besai. Jadi uh, surat uh, Paul tu uh, dituju iya ngagai sida eklesia Korin uh, awak ke sida iya seruran uh, nyaga tubuh diri, uh, memelihara kekudusan. Lalu uh, memang cabaran sida Korin waktunya orang ke Arab adalah cukup besar ya. Laban kita nemu kota Korin tu adalah sebuah kota yang kuno. Ti kita maca ari latar belakang surat tu nya adalah sebuah pusat perdagangan. Lalu pusat budaya enggau pusat politik. Jadi kita nemu suasana waktunya ti kita meda kota-kota besar ditu lalu cabaran utama sida nya adalah masalah moral lah ke di sekitar sida ya. Jadi peringatan Paul tu ngagai sida ya awak ke sida ya seruran uh, nyaga uh, tubuh diri empu laban nya kena kita ngemuliaka Allah Taala. Jadi kita orang Kristian kelebih agi kita diau di bandar baka di Sibu tu jadi senario tu mungkin iya enda sebesar sehebat baka bandar di Kuala Lumpur tauka di bandar Kuching tetapi kita ni sigi bisi masalah beketu di sekitar kitai. Jadi kitai tauka orang ti arap nemu nagang diri. Nya poin ditu. Kita nemu nagang diri enda ngamahka diri lalu Tuhan deka merekat orang ti enda ngereja penyai. Jadi nya poin pertama kita nya tadi. Pen tu nya tadi diatu kitai uhh Tuhan uhh tauka tubuh kitai tu enggi Kristus. Diatu kitai pulai ngagai poin pertama kitai. Nya pertama jadi adat enda ulih ngaga orang nyadi lurus. Jadi enda ulih nyaga orang nyadi arap. Jadi aram kitai muka taba Galatia 2. Galatia 2 19 ayat 20. Jadi munyi tu ke ayat iya. Jadi Galatia 2 ayat 19 ngagai 20, laban ulih adat aku udah mati ke adat, ngambika aku tau idup ke Allah Taala. Aku udah diregang enggau Kristus. Nya alai ukai aku ke idup, tang Kristus ke idup dalam aku. Lalu pengidup aku dalam tubuh tu nya pengidup ulih pengarap aku ke Anak Allah Taala ke udah rinduka aku lalu nyerahka diri nya ketegal aku. Jadi sekali agi Paul tu iya nekan ngagai jemaat di Galatia. Jadi iya mayuh nekan tu ketegal adat mega. Jadi ingat adat enda ulih ngaga orang nyadi lurus, nyadi orang ti arap, nyadi orang ti kering dalam pengarap kitai. Jadi enda ulih kitai diselamatka, diselamatka enti enda ari Tuhan Jesus. Jadi ulih adat. Jadi ku ngulang baru. Aku deh mati ke adat, ngambika aku, Paul nya, tau idup ke Allah Taala sereta deh diregang enggau Kristus. Jadi Kristus ke idup di dalam tubuh aku. Jadi Kristus ti idup dalam tubuh kitai semua. Jadi aku pechaya kitai udah manggaika pengarap kitai ba Jesus Kristus ngambika kitai digaga nyadi pengurus oleh pengarap kitai ke Iya. Jadi ukai laban kitai ngasika adat tang laban adat enda ulih ngaga orang nya nyadi lurus. Jadi nya tadi jadi ngena adat jadi masa enti kitai meda cherita tauka masalah orang di Galatia tu sida iya enti kitai arap tu sida iya macam pechaya adakah kitai nitihka adat orang bansa Judah. Jadi enda semestinya. Jadi nitihka ajar tu ditu nya adalah kitai enda semestinya kitai nyadi orang Judah tang kitai mesti arapka Tuhan Jesus Kristus ke Juruselamat kitai lalu kitai mega nyaga kekudusan kitai ngagai Tuhan. Ukai ketegal adat kitai ulih nyadi lurus atau arap pengarap kitai nyadi lurus ke ditu. Nyadi nya kitai mesti kepercayaan kitai sepenuhnya ngagai Tuhan Jesus. Jadi nya perlu dijaga kitai semua anang kerana adat. Jadi nya poin ke pertama ke dikongsi ka aku nya poin kedua nya muai utai ti berat nating kitai. Nama utai ke berat ti nating kitai? Nya adalah dosa kitai empu. Dosa nama utai ke bedau ke dilepas kitai semua. Jadi poin kedua kitai tu muai utai ti berat nating kitai. Utai ke ti mai kitai berat tusah amat ka bejalai. Tusah amat kitai bejalai tauka dalam pengarap kitai. Dia kitai meri kitai meda taba Hebrew, Hebrew 12 ayat 1 sampai 2. Jadi tu ke munyi iya, nya alai laban kitai dikeliling mayuh amat saksi. Okey. Aram kitai muai aram kitai megai mega muai semua utai ti berat ti nating kitai. Enggau dosa ti balat lekat aba kitai lalu awakka kitai belanda enggau ati ti liat dalam lumba kitai. Okay. Lalu aram kitai merening ngagai Jesus ke ngemunka lalu ngaga. pengarap kitai lalu nyaga pengarap kitai ti nyadi pemadu badas. Iya enda malu ngenatka diri diregang ketegal pengaga ti deka diasaika iya lalu diatu iya duduk muak arah kanan kerusi diraja Allah Taala. Jadi Ti kitai meda ajaran Paul tu ngagai jemat Hebrew tu dia iya mesan awakka kitai tu muai semua utai ti berat ti nating kitai utai dosa ke udah lekat ba kitai nya mega ari kitai muai ke semua nya kitai ulih belanda enggau ati ti liat dalam pengarap kitai. Jadi. Kitai ulih fokus tauka merening ngagai Tuhan Jesus lalu nyaga pengarap kitai enggau pemadu badas. Nya poin iya di situ. Jadi kitai udah diajar muai pengarap pengidup ti lama ulih ti lama ti dirusak sereta ditipu pengingin pengidup. Nya jadi kitai sama-sama terus kati ko istilah orang ditu moving moving forward kitai terus bejalangkah ke depan janang sekali-kali kitai malik tauka nikal malik pulai ke belakang baru. Anang bula ke pangan diri. Laban kitai udah ngelengka ke pengidup lama enggau pengawa. Iya pengawa nya jadi uhh jadi ingat uhh Tuhan aja nemu nama masalah kitai jadi kitai besampi ngagai Tuhan uhh lalu kitai mega ulih madah nama masalah kitai tu ngagai uhh pastor tauka bala penetua kitai awakka uhh kitai ulih uhh munyi ke nya tadi ulih belanda enggau ati ti liat uhh dalam lumba kitai lalu munyi ke pulai ngagai tema kitai nya tadi kitai mesti deka uhh nyaga uhh pengarap kitai empu laban kitai tu udah enggi uhh Jesus uhh jadi. uhh Ari dua poin nya tadi lalu kitai pulai ngagai jaku simpul uhh jadi idup enggau pimpinan Roh Kudus uhh jadi nitihka Allah Taala uhh dalam ruang bilik kitai sereta mega endur kitai gawa kelebih kitai empu laban kitai tu rumah uhh Roh Kudus uhh jadi tubuh kitai tu enggi Kristus uhh semina orang ti idup. Nitihka Allah Taala ulih nyebut. Uji kita meda taba Luke 22 tu jaku Tuhan Jesus ayat 42. Luke 22 ayat 42 Apai enti nuan deka ngambi mangkuk tu ari aku ukai nitih peneka aku tang awakka peneka nuan nyadi. Jadi. Aaa sekali agi aaa aku aaa sekali agi nyebut ngagai kitai semua tubuh kitai tu enggai Kristus jadi nya aja jaku Tuhan ke dibai aku lalu selamat malam semua. Terima kasih. Tuhan berkat.